Oke, selamat pagi semuanya. Kembali lagi di channel Otomobgas. Masih bersama mekanik andalan kita, Joni Setiawan. Kali ini kita kedatangan pasien mesin pertanian ya. Ini digunakan untuk mesin rontok untuk padi. Ini keluhannya los kompresi. Jadi kita lakukan pembongkaran dan kita lakukan pengecekan serta perbaikan. Untuk video selengkapnya silahkan ditonton. Terima kasih karena telah mendukung channel Otomobgas ini.